Ok, ahora continuamos con la panadería, confisturía y todo lo que tenga que ver con panes y pasteles y dulces. Ok. Las pronunciaciones en inglés serán 3 veces. La primera será al paso y las 2 segundas serán bastante rápido. Ok. Panadería. Panadería. Bakery. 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 Baguette o pan pistola. Baguette. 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 Rollo de pan o bollo de pan. Bread rolls. Bread rolls. Bread rolls. Pan integral. Pan integral. Brown bread. Brown bread. Brown bread. Pan blanco. Pan blanco. White bread. White bread. White bread. Barra de pan. Barra de pan. Loaf bread. Loaf bread. Loaf bread. Pan blanco. Pan blanco. White bread. White bread. White bread. Pan de ajo. Pan de ajo. Garlic bread. Garlic bread. Garlic bread. Empanadillas. O también se puede decir empanadas. Pita bread. Pita bread. Pita bread. Rebanada de pan. Rebanada de pan. Slice of bread. Slice of bread. Slice of bread. Barra rebanada de pan blanco. Barra rebanada de pan blanco. Slice loaf of white bread. Slice loaf of white bread. Slice loaf of white bread. ¿Cuántas rebanadas en un pan tú puedes comer? ¿Cuántas rebanadas en un pan tú puedes comer? How many slices in a loaf of bread you can eat? How many slices in a loaf of bread you can eat? Repetimos. How many slices in a loaf of bread you can eat? Pastel. Pastel. Cake. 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 Pastel danés. Pastel danés. Danish pastry. Danish pastry. Danish pastry. Torta. Torta. Quiche. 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 Bizcocho. Bizcocho. Sponge cake. Sponge cake. Sponge cake. Harina. Harina. Flour. Flour. Flour.
plena harina, es decir, harina pura. Plain flour, plain flour, plain flour. Harina para hornear pasteles, harina para hornear pasteles. Flour for baking pastries, flour for baking pastries, flour for baking pastries, flour for baking pastries. Levadura en polvo, levadura en polvo. Baking powder, baking powder, baking powder. Harina con levadura, harina con levadura. Self-raising flour, self-raising flour, self-raising flour. Maicena, maicena. Corn flour, corn flour, corn flour. Maicena, pero en los Estados Unidos, ¿cómo se dice? En los Estados Unidos se dice corn meals, corn meals. Azúcar, azúcar. Sugar, sugar, sugar. Azúcar crema, azúcar crema. Brown sugar, brown sugar, brown sugar. Pasteles o bollos, pasteles hechos en bollos envueltos con azúcar. Pastries, pastries, pastry, pastry. Levadura de cerveza, levadura de cerveza. Yeast, yeast, yeast. Melocotones seco, melocotones secos. Dry apricot, dry apricot, dry apricot. Pasas, pasas. Raisin, raisin, raisin. Galletas, galletas. Cookies, cookies, cookies. Otra forma de decir galletas. Biscuit, biscuit, biscuit. Bakery, bakery, bakery. Baguette, baguette, baguette. Bread rolls, bread rolls, bread rolls. Brown bread, brown bread, brown bread. White bread, white bread, white bread. Loaf bread, loaf bread, loaf bread. White bread, white bread, white bread. Garlic bread, garlic bread, garlic bread. Pita bread, pita bread, pita bread. Slice of bread, slice of bread, slice of bread. Slice loaf of white bread, slice loaf of white bread.
slice loaf of white bread. How many slices in a loaf of bread you can eat? How many slices in a loaf of bread you can eat? Repetimos. How many slices in a loaf of bread you can eat? Cake, cake, cake. Danish pastry, Danish pastry, Danish pastry. Quiche, quiche, quiche. Sponge cake, sponge cake, sponge cake. Flour, flour, flour. Plain flour, plain flour, plain flour. Flour for baking pastries, flour for baking pastries, flour for baking pastries, flour for baking pastries. Baking powder, baking powder, baking powder. Self-raising flour, self-raising flour, self-raising flour. Corn flour, corn flour, corn flour. En los Estados Unidos se dice corn meals, corn meals. Sugar, sugar, sugar. Brown sugar, brown sugar, brown sugar. Pastries, pastries, pastry, pastry. Yeast, yeast, yeast. Dry apricot, dry apricot, dry apricot. Raisin, raisin, raisin. Cookies, cookies, cookies. Biscuit, biscuit, biscuit.